Neredeyiz? Kartepe Kayak Merkezi'ndeyiz. Evet, tabii burası bir Uludağ, bir Erciyes gibi büyük bir tesis değil. Küçük bir tesis ve aynı zamanda teleferik de yok. Sadece telesiyej var. Bir tane de otel var burada. Green Park Oteli. Kayak merkezinde kalmak isterseniz. Evet, şimdi telesiyeje bineceğiz. Kısa tur 40 lira, uzun tur 70 lira. Yukarıdaki en tepede zirveye çıkıp orada Sapanca Gölü'nün manzarasını izleyeceğiz. Şey yapıyoruz, telesiyejler arası, ne deniyordu ona? Aktarma. Şimdi alt istasyona geldik. Buradan da binip zirveye çıkacağız. Evet, zirveye geldik. Çok güzel. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Merhabalar. Şöyle terasa doğru gidelim biz de. Saatimiz kaçacak? Tamam. Şurası. Daha ileride bak var güzel oturacak yerler. Evet, küçük bir işletme var burada.
Şimdi Maşukiye'ye geldik. Burada macera sporla ile ilgili aktiviteler yapabilirsiniz. Zipline var. Bir de şurada sizi yukarı çekiyorlar, fırlatıyorlar. Büyük bir salıncak var. Onu da deneyebilirsiniz. İnsan sapanı diyorlar. Ta ta ta! Ormanyadayız. Karavanla, çadırla konaklayabiliyorsunuz. Burada karavancılar var. Seneye inşallah biz de geleceğiz buraya. Çok beğendik çünkü. Şimdi Ormanya'ya gireceğiz. Buradaki Hobbit evlerini göreceğiz. Ondan sonra doğal yaşam parkına gireceğiz. Çok fazla vaktimiz olmadığı için şöyle bir ucundan bakıp çıkacağız. Bir de geride ters ev var. Ters eve de girip orada güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz. Otopark var hemen karşıda. Aracınızı park edebilirsiniz.